tias nyob rau txawv teb chaws na es lawv tseem niaj hnub hlib lawv cov quav coj los noj, khaub cai vov, lawv tsis nrhiav tias yuav ua li cas lawv thiaj li muab tau lawv cov quav coj mus faus pov tseg es thiaj li tsis tswm lawv, lawv tseem niaj hnub muab coj los dig rau sawv daws noj thiab sawv daws nyiag. Koj hais yog hais tau zoo heev li os me, ua tsaug na, ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus na mog. Es koj paub tias lawv tseem niaj hnub muab lawv caj dab neeg coj mus piav qhia lub neej ntiaj teb ces lawv qhov twg qias neeg thiab qhov twg ruam thiab qhov twg txom nyem thiab qhov twg khib txuab thiab qhov twg uas ua rau lawv poob npe thiab poob ntsej muag. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua nyob deb los yog nyob ze thoob plaws lub qab ntuj no. Koj tig los nrog kuv tham thiab koj tig los nrog kuv hais, es koj mloog kom zoo tus ntxhais Malikws ntawm no cov lus. Nws yog ib co lus qhuab ntuas thiab nws yog ib co lus qhia kom koj lub neej pom kev li cas tom ntej, tsis tsim nyog koj yuav los chim, thiab tsis tsim nyog koj yuav los hais lus phem lus tsis zoo rau nws. Qhia rau koj paub meej thiab pom tseeb hais tias koj no tuaj nyob rau teb chaws Amelikas 30 lub xyoo, tab sis yog vim li cas nws thiaj li hais cov lus no rau nej cov Hmoob nyob rau sab teb chaws Amelikas, los yog hais tias cov Hmoob nyob rau txawv teb chaws, muab hais kiag ncaj qha tuaj mus rau teb chaws Amelikas. Vim hais tias peb cov Hmoob tseem tshuav ib co lub hlwb, nws yeej txawj yeej ntse thiab lub hlwb nws yeej zoo lawm. Kuv Ntsuab Teev Yaj ntseeg tau li ntawd. Tab sis yog vim li cas nej thiaj li mus tshawb yam phem phem, thiab nej thiaj li mus tshawb yam qub qub, thiab nej thiaj li mus tshawb peb Hmoob txoj kev tsis zoo coj los tham ua ntu zus rau saum huab saum cua no? Qhov no yog ib qho ua rau peb kwv tij Hmoob neej tsa tsis hais tus nyob deb nyob ze tsis hais tus nyob lub teb chaws twg, ua rau luag ib zej tsoom, tus nyob Thaib neeg Thaib tsis hlub, tus nyob Nplog neeg Nplog tsis hlub, tus nyob Meskas Meskas tsis hlub. Qhov no nej twb pom meej nej twb paub tseeb ne, yog vim li cas nej thiaj li mus dig nej teb quav coj los mus tham thiab coj los mus qhia neeg ntiaj teb ua hnub ua hmo? Xav kom nej xav kom zoo nawb mog. Hnub no peb muaj ib tug ntxhais txawj ib tug ntxhais ntse ib tug ntxhais muaj peev xwm, nws los qhia tau tej lus nws los hais tau tej lus zoo li no. Es yog vim li cas koj thiaj li chim, yog vim li cas koj thiaj li tu siab, yog vim li cas koj thiaj li rov qab cem nws hais tias nws yog ib tug neeg muaj nyiaj nplua nuj, nws lub dag lub zog loj lawm ces nws yuav hais li cas los tau? Thiab koj tab tom hais tias neeg Thaib, neeg Suav, neeg txawv teb chaws, lawv tab tom yuav los muab Hmoob tua, tab tom yuav los muab Hmoob tsuj dua ib zaug ntxiv, tab tom nqis peev los rau Malikws ntxias ib tsoom Hmoob sawv daws thoob plaws lub qab ntuj no. Es koj xav tau li cas? Hnub no kuv xav kom koj nkag siab thiab kuv xav kom koj paub hais tias txhiab txhiab pua pua xyoo dhau los los no koj yeej tsis tau pom dua ib tug ntxhais muaj peev xwm los dua li. Yog hais tias nws lub tuam txhab los yog tias nws txoj kev lag luam es ntxias koj nqa ib co nyiaj tuaj rau, ntxias tus peb nqa ib co nyiaj tuaj rau, es zoo ib yam li lawv cov tuam txhab uas sib yaum nqa nyiaj mus tso, tsim nyog koj hais kwv tij Hmoob. Tab sis nyob li qhov ntawm no, zoo li tus ntxhais Malikws lub tuam txhab ntawm no leej twg los yeej pom leej twg los yeej paub hais tias nws tsim cov khoom zoo zoo, nws tsim cov khoom tshiab tshiab los rau peb kwv tij Hmoob neej tsa tau siv. Hais kiag lo lus ncaj qha, yog koj yog ib tug neeg txawj ib tug neeg ntse tiag ib yam li qhov koj hais tso rau hauv no, hais tias koj no yog ib tug neeg nyiam tshawb fawb txog keeb kwm li ntawm Hmoob. Hmoob no yog ib haiv neeg tsis txawj sib hlub sib pab. Hmoob no yog ib haiv neeg uas ruam heev. Qhov no nws yog koj yog tus hais cia nyob rau hauv YouTube los yog nyob hauv huab hauv cua no rau sawv daws tau hnov sawv daws tau mloog cia. Koj twb tau hais li ntawd, koj twb tau paub li ntawd, yog vim li cas hnub no koj twb yog ib tug Hmoob, koj pom ib tug ntxhais Hmoob muaj peev xwm ua cas koj ho tsis txhawb nqa? Lab lab xyoo los no koj pog koj yawg koj niam koj txiv nrog rau koj caj koj ces hua lub npe hu tias Hmoob xwb, yeej tsis kheev txawj yeej tsis kheev ntse yeej tsis kheev muaj peev xwm los dua li. Pob nyiaj loj tsis kheev tau nrog leej twg tuav, lub tsheb zoo tsis tau muaj nrog leej twg caij. Es yog hnub no yog vim li cas koj pom tus ntxhais no thiab koj pom tus muam Malikws no lub neej zoo thiab pom luag tau tsheb zoo caij tau pom nyiaj pob nyiaj luag tau tuav, ces koj yuav nrhiav txhua txoj hau kev coj los txwv, koj yuav nrhiav txhua txoj hau kev, koj yuav mus xav ntsoov, koj yuav mus nrhiav luag qhov phem coj los hais. Koj xav kom zoo tib neeg nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no, koj yeej paub tias koj yeej pom thiab koj yeej paub hais tias peb cov Hmoob ruam ruam tsis txawj tsis ntse, nyob lub teb chaws twg ua lub teb chaws ntawd qhev. Nej cov Hmoob Meskas nyob rau tim ko, koj twb txawj hlub thiab koj twb txawj pom hais tias ua hauj lwm company sab npaum li cas. Cov neeg nyob rau teb chaws Nplog koj twb pom hais tias ua liaj ua teb es khwv thiab txom nyem npaum li cas. Cov nyob rau Thaib teb koj twb pom hais tias txom nyem npaum li cas, vaj tsev zoo nkaus li lub tsev teb txhia neej txhia xyoo. Qhov no yog ib qho meej ib qho tseeb es yog vim li cas hnub no koj pom ib tug ntxhais Hmoob nws muaj peev xwm, nws mus xyaum tau lub tswv yim zoo zoo, nws mus nqa tau yam khoom zoo zoo los pub rau peb siv. Hnub no ces koj ho yuav tshaj tawm hais tias nws yog ib tug ntxhais dag tab tom tsim tau ib tug me nyuam dab los kaus peb cov nyiaj coj mus rau neeg txawv teb chaws. Es kuv nug koj ib los ua zaum kawg, dhau ntawm Malikws cov khoom lawm thiab dhau ntawm Mali cov nplees lawm, es koj tus ntxhais thiab koj tus poj niam thiaj nrog rau koj koj tsev neeg tib si. Txawm hais tias nej tsis tuaj yuav Malis cov khoom, nws tsis yog ib qho teeb meem rau Malis. Tab sis txawm nej tsis tuaj yuav Malis cov khoom los nej yeej mus khuam yuav khoom tom tab laj los siv tib yam nkaus. Nej tsis yuav Malis cov qhaub peeb mus tha los nej yeej mus yuav qhaub peeb tom tab laj los tha tib yam nkaus. Yog li ntawd tus neeg txaus siab uas nws yuav thiab tus neeg nws yuav es muaj nuj nqis thiab nws yuav coj mus ua tau rau nws zoo nkauj, coj mus ua tau rau nws muaj kev paub kev txawj ntse, es luag thiaj li tuaj xyaum luag thiaj li tuaj yuav. Qhov no tsis yog ib qho txhaum nyob rau hauv lub qab ntuj no li. Es kom koj nkag siab tsis tsim nyog koj yuav los hais cov lus tsis zoo pub rau luag. Vision na, yog tus coj yog tus doctor Lis Pov Ruam Lis Pov Dag no na. Koj tus doctor Lis Pov ntawm koj, koj mus muab kom tau ib daim ntawv los yeej ywm txog daim map no hais tias tus poj Hmoob sawv rau ntawm Luam Phab Npas no lub website nyob qhov twg. Qhov uas nej los yog tus mus muab tim UN los, nej muab coj los proof rau peb cov no soj. Zoo tib yam nkaus li ob peb lo lus nej nyuam qhuav hnov dhau los ntawm no. Kuv yuav tsis hais suab, kuv yuav tsis hais npe, kuv ntseeg lawm hais tias tib neeg ntiaj teb thoob plaws uas yog peb cov Hmoob yeej paub meej thiab paub tseeb lawm hais tias cov neeg niaj hnub qw yuav ua teb yuav ua chaw, cov neeg niaj hnub vwm uas hais tias peb haiv neeg Hmoob yuav muaj teb muaj chaw. Luag haiv neeg tawv dawb mas nim tuaj tu teb tu chaw, nim tuaj faib av teb av chaw, av Thaib av Nplog, tuaj nim faib rau ub rau no, toj roob hauv hav mas nim muaj tseeb thiab muaj tiag rau peb cov Hmoob ntawd. Lo lus ntawm no thiab ib co feeb tsis meej uas tab tom hais cov lus ntawm no, qhia rau koj hais tias koj hais ua si thiab koj hais raws li koj txoj kev uas koj npau suav, thiab koj hais raws li lub sij hawm uas koj nyob saum huab saum cua, es koj tseem tsis tau tshwm sim los ua neeg nyob rau hauv ntiaj teb no, es koj npau suav es koj hnov, thiab koj npau suav es koj xav tau koj coj los hais. Tab sis kuv xav kom koj tig los saib cov uas tseem txom txom nyem thiab cov uas tseem nyob toj roob hauv pes, nyob toj roob hauv hav, cov tseem nyob puag ta hav zoov hav tsuag. Cov no nws yog peb cov Hmoob, peb cov kwv tij Hmoob uas tseem txom txom nyem, peb cov kwv tij Hmoob uas tseem ruam ruam. Yog vim li cas thiaj li muaj Hmoob cob fab los tau 30 lub xyoo es tsis txawj tag tsis txawj tsum? Vim yog koj lub hlwb ntawm koj ntxias thiab vim yog koj lub hlwb ntawm koj muab tsis tau txoj kev zoo los rau peb ib haiv neeg Hmoob taug. Nyob rau npluav raug Vaj Pov, kom sawv daws nkag siab meej thiab tseeb hais tias nws tsis yog peb lub teb chaws Hmoob thiab nws tsis yog peb tus nom Hmoob. Yog vim li cas kuv thiaj hais li ntawd? Txiv hlob Vaj Pov nws tsis ho ua hauj lwm rau huab tais Nplog xwb. Txawm hais tias nws yuav yeej, txawm hais tias nws yuav tau ua nom ua tswv los yeej yog Nplog li qub xwb. Tsuas yog hais tias sib txeeb txoj cai kom lub ntiaj teb no nws tiaj tus thiab kom txoj cai los tswj los kav nyob rau lub ntiaj teb no es txoj cai twg zoo es sib tw los yuav txoj ntawd xwb. Txog thaum kawg nej twb pom nej twb paub tseeb ne. Meskas txoj cai thiab txiv hlob Vaj Pov txoj cai nws tau swb nws tau plam, thiaj li rov qab mus ua teb chaws luag hais tias Laus Viaj Nam. Vim yog luag txoj cai thiaj li tswj tau lub teb chaws Nplog, vim yog luag txoj cai thiaj li tswj tau cov neeg Nplog, es thiaj li pov los siv txoj cai xa tha la na la pab xa tib pab tais pab xa xu laus. Es kom nej ib tsoom mloog nkag siab li ntawd. Txhua hnub txhua hmo kuv pom mas nej tuaj sib cav sib ceg thiab kuv pom mas nej tuaj, ib tug mas nim yuav muaj teb muaj chaw, ib tug mas nim yuav tsa haiv, ib tug mas nim muaj haiv lawm, ho ib tug mas nim yuav tab tom yuav thau haiv. Es tseem tshuav cov kwv tij Hmoob uas lub hlwb nws tseem nyob rau puag thaum txiv hlob Vaj Pov twb tsis tau tawm tuaj teb chaws Amelikas es koj twb tsis tau daug. Es lawv lub hlwb tseem zoo li ntawd es koj niaj hnub hais tias yuav muaj haiv, koj niaj hnub hais tias yuav muaj teb muaj chaw es koj tsis hlub cov ntawd los es lawv niaj hnub vwm thiab lawv niaj hnub xav hais tias lawv yuav tos kom koj ua tau teb tau chaw, lawv yuav tos kom muaj teb muaj chaw es lawv yuav rov qab mus nyob lawv lub teb chaws. Es ntshe lawv yuav ciaj ntsuag nyiaj ntsuag kub, es ntshe lawv yuav ciaj vam meej, es ntshe tsis khwv los yuav tau noj, tsis khwv los yuav tau haus, es yuav pw noj pw haus. Kuv xav kom koj tig thiab kuv xav kom koj nkag siab txog peb cov Hmoob tseem txom txom nyem es ua tib zoo qhuab ua tib zoo qhia, koj twb yog ib tug hla mus rau teb chaws Amelikas txoj kev vam meej koj twb pom lawm. Ua zoo qhuab ua zoo qhia. Hnub no koj tuaj nyob rau teb chaws Amelikas yuav rau rau siab khwv ua zog tom Amelikas es koj thiaj tau noj. Ho nyob rau lub sij hawm tam sim no es yog hais tias koj muaj ib tug kwv tij nyob rau Thaib teb es rau rau siab ua Thaib zog ua Thaib qhev, thiab rau rau siab mus khwv tom Thaib es thiaj tau noj tau haus. Nyob rau Nplog teb Nyab Laj teb Suav teb los tib yam nkaus. Es xav kom nej sawv daws nkag siab thiab xav kom nej sawv daws ua lub siab dawb paug los qhia ib tsoom Hmoob sawv daws, tus ntse es qhia tus ruam thiab, es qhia ncaj qha hais tias peb Hmoob no Suav txij li thaum xeev xwm los ua neeg plaub tsib txhiab lub xyoo los no, peb Hmoob ib txwm yeej tsis muaj ib daim av luaj xib teg, ib txwm yeej tsis muaj lub npe zwm nyob rau hauv ntaub ntawv hais tias pab thej Hmoob los yog tias teb chaws Hmoob. Qhov no yog ib qho tseem ceeb, qhov no yog ib qho tseem nciab ib tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa sawv daws thoob plaws lub qab ntuj no, kom nej nkag siab hais tias txhiab txhiab niaj puas puas xyoo los no yeej tsis muaj ib lub teb chaws Hmoob, yeej tsis muaj ib daim av uas yog Hmoob li. Cov Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas ces tsuas yog pab Amelikas ua tsov ua rog. Cov Hmoob nyob rau teb chaws Thaib ces tsuas pab Thaib ua tsov ua rog. Txiv hlob Vaj Pov nyob rau teb chaws Nplog ces tsuas pab nom Nplog, tsuas pab huab tais Nplog ua tsov ua rog li ntawd xwb. Es tsum tau lawm mog. Nej cov Hmoob uas yuav tsa hais thiab nej cov Hmoob uas yuav ua teb chaws Hmoob, nej thiab nej cov Hmoob uas twb pom hais tias nyob rau hauv xam loj lawv yuav tu av rau Hmoob lawm. Es nej xav thiab os mog, tsum tau lawm. Thov hlub txog nej pog nej yawg nej poj yawm txwv txoob, thov hlub txog nej caj ces hais tias yog Hmoob es tseem tshuav ib co vwm vwm ib co lub hlwb nws tseem qeeb qeeb, es nej hais tso dag thiab nej hais los mus tauv pem, thiab qee leej qee tus raws li kuv ntsia tab tom noj nyiaj xiam hlwb thiab tab tom noj nyiaj uas mob taw vwm es mus tsis tau rau nraum zoov, tsav tsis tau tsheb mus ua hauj lwm tom company lawm. Es txhua hnub txhua hmo mus ntsib phooj ntsib ywg tsis tau, txhua hnub txhua hmo mus ntsib kwv tij neej tsa tsis tau es laj laj nyob, es koj thiaj li tuaj nyob rau saum YouTube no qw, thiaj li tuaj tawg xaiv saum YouTube no, thiab tsis tas li ntawd koj thiaj li tuaj hais lus phem hais lus tsis zoo dag tus hlob dag tus yau. Tus ntse ces luag paub luag tsis khe tsis quav ntsej txog koj, tab sis tus ruam no ces luag niaj hnub mloog, luag niaj hnub tos, tos hnub dhau hnub hmo dhau hmo hais tias yuav muaj teb chaws. Cov ntawd yog cov ib txwm noj qos, cov ntawd yog cov ib txwm ib tug ntawv Nplog ib tug ntawv Thaib ib tug ntawv Amelikas yeej tsis tau hnov tsis tau paub dua li. Txoj kev vam meej luag tsis tau pom, thiab tsis tas li ntawd luag twb tsis nkag siab, thiab yeej tseem tsis tau nkag siab dua li hais tias npluav rog Vaj Pov no yog vim li cas. Es hnub no koj nkag siab lawm no ces thov koj txhob dag peb cov Hmoob thoob plaws lub qab ntuj no ntxiv lawm. Qhov uas nej cov Hmoob Amelikas nws muaj sob lus zoo li no thiab qhov uas nej cov Hmoob Amelikas nws muaj lub siab phem zoo li no, es tus muam Maly Kws thiaj li tau hais tias yog vim li cas nej thiaj tsis muab nej tawb quav faus kom ploj mus, es nej thiaj niaj hnub mus dig nej tawb quav coj los noj. Ntawm no tus ntxhais Maly Kws hais tsis yog hais rau tus neeg uas tseem ceeb thiab tsis yog hais rau tus neeg txawj ntse, tsis yog hais rau tus neeg siab zoo. Nws hais tab tom hais rau tus neeg uas siab phem li koj thiab lub hlwb ntse es tsis los hlub ib tsoom phooj ywg ib tsoom Hmoob sawv daws li koj. Nws hais rau tus uas tab tom yuav rhuav kom peb lub neej Hmoob, yuav rhuav kom txhua leej txhua tus ntxub peb cov Hmoob. Peb tsev neeg Hmoob twb tsis muaj neej ua los tau pes tsawg txhiab lub xyoo lawm kwv tij Hmoob. Es tam sim no tawg nyob ua sab ua sua tam sim no, nyob nrog Nplog ces thov kom Nplog hlub, nyob nrog Thaib es thov kom Thaib hlub, nyob nrog Amelikas es thov kom Amelikas hlub lawm xwb. Es yog vim li cas nej thiaj li mus muab tej keeb tej kwm, tej yam tsis zoo coj los iab liam coj los sib dag qw ntxhov quav niab li no, kom luag rov qab ntxub peb Hmoob dua ib zaug ntxiv, es kom peb Hmoob rov qab ruam dua ib zaug ntxiv. Peb haiv neeg Hmoob ib txwm yeej lees tsis tau tus neeg txawj ntse, yeej ib txwm lees tsis tau tus neeg muaj nyiaj, ib txwm lees tsis tau tus neeg muaj peev xwm. Nej saib meej nej xyuas kom tseeb tam sim no, zoo li tus ntxhais Maly Kws no tab tom nplua nuj, tab tom muaj nyiaj nplua nuj, txhua leej txhua tus los yeej ntxub, txhua leej txhua tus los yeej tsis nyiam. Qhov no yog ib qhov muaj tseeb. Muab xaus rau Maly Kws, ok. Sob no nws luv luv xwb. Ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus, hauv lub ntiaj teb no muaj ob hom neeg na, ib hom neeg ces nws nyiam ua phem thuam caij tsuj lwm tus. Muaj ib hom ces nws nyiam kom lwm tus thuam caij tsuj tsim txom nws. Ok. Nws yog thiab nws muaj tseeb ib yam li koj tab tom tau hais dhau los no. Koj ob peb lo lus dhau los no, kuv ntseeg hais tias koj yog ib tug neeg txawj ntse es koj thiaj li paub, Kuv ntseeg hais tias koj yog ib tug neeg nyiam tshawb fawb li qhov koj hais li koj thiaj li hnov. Tab sis kom koj nkag siab hais tias koj tab tom dhau mus ua ib tug Hmoob uas yog tus twg, koj puas nkag siab? Koj tab tom dhau mus ua ib tug neeg uas nyiam caij tsuj lwm tus neeg, nyiam hais lus tsis zoo rau lwm tus neeg, pom luag ua tau zoo tsis yog qhuas, pom tau luag muaj nyiaj es tsis yog qhuas. Koj tab tom khib tus neeg muaj nyiaj thiab koj tab tom khib tus neeg txawj ntse. Peb haiv neeg Hmoob koj yeej pom meej thiab paub tseeb hais tias pom luag muaj tsis yog mus xyaum, pom luag muaj tsis yog mus xyaum khwv li luag, mus xyaum luag lub tswv yim coj los ua yus lub tswv yim es khwv kom tau nyiaj thiab khwv kom tau li luag. Koj tab xav ntsoov lawm hais tias pom luag muaj ces yuav ua li cas luag thiaj pluag, pom luag zoo lawm ces yuav ua li cas luag thiaj pluag, pom luag txawj luag ntse es yus yuav ua li cas luag thiaj tuag. Koj tab tom yog tus caij tsuj lwm tus neeg, koj puas nkag siab? Peb haiv neeg Hmoob ruam ruam mus xyaum tau luag lub tswv yim zoo zoo coj los khwv nyiaj khwv txiaj coj los qhia peb ib tsoom Hmoob sawv daws. Mas Lis Kws tab tom yog tus neeg uas raug caij tsuj, nws lees rau tib neeg thuam, lees rau tib neeg ntxub, txhawm rau kom nws tau los qhia txoj kev zoo, txhawm kom nws tau los qhia txoj kev khwv noj khwv haus rau sawv daws, kom sawv daws txhob txom nyem, kom sawv daws muaj kev khwv noj khwv haus. Tab sis tus neeg uas zoo ib yam li tam sim no koj tab tom los nrhiav txhua txoj hau kev los mus kaw lawv txoj kev, lawv txoj kev zoo ua pub rau tib neeg, los koj nrhiav txoj kev phem coj los dag tib neeg kom neeg khiav ntawm Mas Lis Kws pais. Ib tsoom Hmoob los yog tus phooj ywg tus kwv tij, koj muaj lub siab thiab koj muaj lub hlwb uas txawj ntse, ua cas koj tsis coj los qhia qhov zoo rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws? Peb ib tsoom Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus yeej ruam ruam thiab zoo ib yam li qhov koj hais. Tsim nyog peb yuav pauv peb yuav hloov lawm os mog kwv tij Hmoob. Es peb yuav xyaum txawj yuav xyaum ntse, peb pom tus no zoo es peb txhob thuam, peb pom tus no muaj es peb txhob khib. Ib hnub twg ces peb yeej yuav zoo, ib hnub twg ces peb yeej yuav muaj ib yam li nws. Peb cov Hmoob ruam Hmoob ntxwb ces Hmoob cov tab laj raug tua tuag tag, tsis muaj ib lub tab laj Hmoob tseem ceeb nyob rau peb nroog peb zos no li lawm. Hmoob ces niaj hnub mus ua hauj lwm npaum li xav ua company ua qhev khwv nyiaj, coj rov qab los ntsaws rau ob peb kaum tawm lub tab laj nyob rau peb zos no. Koj twb pom meej koj twb paub tseeb hais tias peb cov Hmoob yog ib co Hmoob tseem ruam thiab tseem awb tseem npwb heev. Zoo ib yam li cov lus koj tab tom hais dhau los no yog kuv qog koj cov lus rov qab rau koj mloog. Es koj twb paub hais tias peb ib tsoom Hmoob es nws ruam npaum li cas. Es koj twb paub hais tias cov tab laj Hmoob uas nyob rau ntawm koj lub zos nyob rau ib cheeb tsam ze ntawm koj, thaum xub thawj es yog Hmoob li, thaum xub thawj es yog peb kwv tij neej tsa, peb niam peb txiv, peb phooj peb ywg li, uas yog peb haiv neeg Hmoob li, txawm hais tias nws yog ib lub tab laj me me, ib lub tab laj yuav zoo li cas los kav li cas, ib hnub twg yog tias peb sib hlub sib pab peb sib txhawb sib nqa, yeej yuav txawj loj zuj zus, yeej yuav txawj nthuav zuj zus tuaj mus xwb. Tsis ntev hnub tuaj tsis ntau hmo, kwv tij Hmoob mus neej tsa, yog luag lub es koj txhob khib, yog luag li es koj txhob ntshaw. Ib hnub twg koj yeej yuav tau mus yuav luag cov khoom, ib hnub twg es luag yeej paub tias koj yog Hmoob, koj luag yeej yuav txawj rub koj tes, yeej yuav txawj caw koj mus koom luag. Es luag lub tswv yim koj yeej yuav tsum pom, luag pob nyiaj koj yeej yuav tsum ib hnub yuav tau me me, ib hnub yuav tau me me. Es yog hais tias koj txaus rau siab ces koj yeej yuav muaj li luag. Nyob rau lub sij hawm tam sim no koj pom tus ntxhais Malis Kws tab tom zoo li lub tab laj ntawm ko, lub tab laj uas koj nyuam qhuav hais dhau los mus no. Nws tab tom muaj tuam txhab, nws tab tom muaj nyiaj nplua nuj, ces koj tab tom yog tus neeg Hmoob uas koj hais tias Hmoob tsis txawj sib hlub Hmoob es lub tab laj Hmoob thiaj li poob mus lawm. Koj tab tom yog ib tug Hmoob uas tsis txawj hlub Hmoob, pom luag muaj khoom zoo, pom luag muaj tswv yim zoo, pom luag muaj vaj muaj tsev muaj tsheb zoo, ces koj tab tom yuav rhuav tshem luag, tab tom yuav hais luag qhov tsis zoo. Yog vim li cas luag qhov zoo koj tsis muab coj los hais, ho luag qhov phem ces mam li sib pauv mam li sib daws mus. Es koj niaj hnub muab luag qhov phem coj los mus hais, koj niaj hnub muab luag qhov phem coj los mus nthuav tawm rau teb chaws paub. Txawm hnub no koj tsis yuav nws cov khoom los koj yeej mus yuav tom tab laj los sis kom koj nkag siab li ntawd. Txawm hmo no peb tsis siv Malis cov khoom los peb yeej mus yuav ib co khoom tom tab laj los sis. Es ib qho peb txhawb nqa peb tsev neeg Hmoob, ib qho peb ho mus txhawb nqa luag lwm tus. Es yog hais tias peb cov Hmoob yuav mus txhawb nqa luag lwm tus ua niaj ua xyoo tas li xwb, es lub tswv yim zoo peb yeej tsis mus kawm los pab peb li. Es thaum peb pom ib tug ntxhais Hmoob los yog ib tug kwv tij Hmoob mus kawm tau lub tswv yim zoo los qhia peb ib tsoom Hmoob sawv daws no ces peb rau siab ntso thuam thiab peb rau siab ntso. Nws nce nthab lawm es peb lauj taws ntais tag zog es kom nws poob los, es kom nws ruam ib yam li peb thiab. Tsis muaj hnub ib tug Hmoob twg yuav txawj yuav ntse los qhia peb tsev neeg Hmoob kom muaj nyiaj nplua nuj li, yuav mus xyaum kom tau lub tswv yim li. Peb tab tom tsim tau ib tug me nyuam dab uas loj tshaj plaws hnub ib. Kwv tij Hmoob thiab peb cov ntxhais Hmoob, kwv tij Hmoob mus neej tsa, peb cov kwv tij Hmoob, cov ntxhais Hmoob, cov tub hluas Hmoob, yog tus twg txawj ntse thiab tus twg muaj nyiaj nplua nuj, tus twg muaj lub peev xwm loj es khwv tau pob nyiaj ntau, ces txhais tau hais tias tus ntawd yuav dhau mus ua ib tug me nyuam dab, yuav dhau mus ua ib tug me nyuam dab los tho peb Hmoob pob nyiaj, los tho peb Hmoob kom tuag tu noob, kom sawv tsis taus li. Nej mloog kom zoo. Tus kwv tij Hmoob Meskas ntawm no nws tau tham thiab nws tau hais li ntawd, hais tias Mas Lis Kws no yog ib tug me nyuam dab uas tab tom sawv los tho peb Hmoob lub neej. Yog vim li cas koj ho muaj lub siab thiab lub ntsws xav tau li no, tus kwv tij Hmoob neej tsa? Koj twb pom hais tias luag muaj peev xwm thiab koj twb pom hais tias luag mus kawm tau lub tswv yim zoo coj los pab peb cov Hmoob, los qhia peb cov ntxhais Hmoob, los qhia peb ib tsoom kwv tij Hmoob kom txawj khwv nyiaj, kom txawj ua lag ua luam, kom paub hais tias ua ntej luag yuav muaj nyiaj muaj txiaj, ua ntej luag yuav nplua nuj, es yog pib li cas los li cas. Tsim khoom los siv nyob rau hauv lub qab ntuj no tsis yog Mas Lis Kws ib leeg thiaj li mus tsim, tsis yog Mas Lis Kws ib leeg thiaj li muab coj los ua lag ua luam xwb, kwv tij Hmoob neej tsa. Nkag siab kom zoo os mog.